Қайрат Балуан тастады ағайын. Ғалым, ғалым. Еңкей, 20 мың теңгені бар боласыздар, 20 мың теңгені келіп аласыздар әрекетіңді жаса. Төменгі мәреге Қызылқұм елді мекенінен келген байлар жандар Мұрат Мырзаның атыменен Оразкелді Қайрат Балуан тастады. Жоғарғы мәреге Түлкібастан келген Айтулы Атбегі Дәуке Мырзаның До свидания, если да, атаменен. Жолдызхан палуан тастады ағайын. Нұрқа палуан айда енді. Шын тұлпарға шаршалаңда тұсау жоқ деген ағайын. 20 мың тенгені бар боласыздар, 20 мың тенгені келіп боласыздар әрекетіңді жаса. Әрекетіңді жаса палуан. Бақыт Палуан ағамыз болса бір той төріне келіп жатса, Бақыт Палуан ағамыз болса бір той төріне келіп жатса, Нұрлыбек Қожаны бағана айтқан болатынбыз ағайын, Өштен ақсақал болса бір той төріне келіп жатса, мына аталған ақсақалдар келіңіздер. Бақыт Палуан ағамыз бар болса бір той төріне келіп жатса, қадірменді ағайын, Өштен ақсақал болса, Нұрлыбек Қожа болса, мына жер төрешілерге ат керек ағайын. Әнуар кел, Әнуар кеш, Әнуар. Әнуар бұл Көкпардың жанашыры 90 жылдан бері бір Көкпарды жазып жүрген азамат бұл жігіт мінекей. Бәрекелді Әнуар жан мұны. Бақтаға келіңіз Бақтаға мұны. Бәрекелді талай палуандардың ұстазы, әзіргі таңда кереметтей сай күріптерді тәрбиелеп шаптырып жатқан ағамыз Бақыт Палуан ағамыз ағай. Бұл жерге келіңіз бұл жерге. Ассалаумағалейкум жалпы көпшілік. Мынау той беріп жатқан азаматқа айналайына құда қаласаң тойын той қыласың. Жиған тергенің тойға бұйырсын, мөзіріп атқан ұлғызыңның қазағын көр, заманымыз тұрш болсын, той мол болсын, амин Аллаху Акбар. Ал мына той беріп жатқан бауырымыз, ниеті қабыл болсын құда қалса. Үлкен қариялардың батасын алатыр, батаның бәрі қабыл болсын. Тойы аман есен тарқасын, барлықтарыңызды кешегі желтоқсан мейрамына келе жатқан тышқан жыл, жаңа жыл мейрамдарыңызбен құтты болсын құда қаласа, той той қыласын. Амин Аллаху Акбар. Бәрекелді рахмет. Төменгі мәреге байлар жандар, тамаша сайгүліктердің егесі Айтулы Атбегі, байлар жандар Алтынбек ағамыздың атыменен Маңқытай Нұрқа палуан тастады ағайын. Бағдәулет палуан есеп, есеп. Болды Көкпар жерде жатсын ау. Аш плюс па? Аш плюс қой ол қазір келеді. Төменгі мәреге байлар жандар, тамаша тұлпарлардың егесі Айтулы Атбегі, Алтынбек ағамыздың жаңа атыменен. Төменгі мәреге Маңқытай Нұрқа палуан тастады, жоғарғы мәреге қазыналы қария Мықтыбек Қарагөзе, Мықтыбек ақсақалдың атыменен, Александр есімді атыменен, Оразкелді Нұржан көкеміздің баласы Бағдәулет палуан тастады ағайын. Тамаша ғалым. Әлеке, Көкпарда. Еңкей, еңкей. 20 мың тенгені бар боласыздар, 20 мың тенгені келіп аласыздар. Төменгі мәреге кереметтей сәйгүліктердің егесі тамаша Атбегі, байлар жандар, белгілі фермер Алтынбек ағамыздың атыменен Маңқытай Апсабаттан келген Нұрқа палуан төменгі мәреге тастаса, жоғарғы мәреге қазыналы қария Қарагөзе Мықтыбек ақсақалдың Александра есімді атыменен Оразкелді Нұржан ағамыздың баласы Бағдәулет палуан тастады ағайын. Жоғарғы мәреге 20 мың теңге бар боласыздар, 20 мың теңгені келіп аласыздар. Бәрекелді Шынболат палуан, айдай бер палуан, айдай бер. Қалған сыр елді мекенінен келген Бекқажы атаның немересі байлар жандар Шынболат палуан басып кетті ағайын Көкпарды. Тамаша, тамаша. Ассалаумалейкум. Ассалаумалейкум, Көкпар сүйер қауым. Құдаласы Бағжан жанының мына ниет қылатыр екенсің, ниетің қабыл болсын айнай. Келер жылы келінің етегіне қошқардай қошқардай ұлы берсін айнай. Аумин. Бәрекелді рахмет, рахмет мұны шығы. Қалдыр бол. Байқылы сәттәуек сәрі Жорж Ахимбек.
Енді палуандар, осы ғалым қайырды жалау көтеріп тұрады, сөйірге тастатайға мінер алдымыз сәл құмақтау болып, аттар көп жығылып жатыр. Сол себептен ғалым бір қатты жерлерге ауыстырып тұрады, сөйірге апарып тастайсыздар. Жалау көрінген жерге тастап жатасыздар, айналайын палуандар. Бәрекелді төменгі мәре салындағайын, төменгі мәреге Қызылқұм елді мекенінен келген айтулы атбегі байлар жандар Мұрат Мырзаның атыменен қалған сырдан келген Бек қажы атаның немересі байлар жандар Шымбалат палуан тастадағайын Төменгі мәреге Қызылқұм елді мекенінен келген Кереметтей тұлпарлардың егесі байлар жандар Мұрат Мырзаның атыменен Бек қажы атаның немересі Шымбалат палуан тастадағайын төменгі мәреге Ategeler yerip kelip salındarınızda alıp oturunuzda. Бәрекелді бер Шымбалатқа атегесі мінекей. Байлар жандар Қызылқұмдық Мұрат Мырзаның атыменен Бек қажы атаның немересі Байлар жандар қалған сырлық Шымбалат палуан тастадағайын төменгі мәреге. Жаңабай нағашысынан 10 мың теңге, Пірәлі көгіден 10 мың теңге, Қуаныш ағасы 10 мың теңге, Ордабай құдадан 10 мың теңге, Шурик ағасы 5 мың теңге, Абай құда 5 мың теңге, Тазабек ағасы 5 мың теңге, Жабай құда 5 мың, Женіс ағасы 4 мың, Бақытбек көгіден 5 мың теңге, Сәрсенхан ағасынан 20 мың теңге, Серік ағасынан 3 мың теңге. Кошкин ағасынан 3 мың теңге, Асылбек ағасы 1 мың теңге, Аққала ағасынан 1 мың теңге, Орал ағасынан 10 мың теңге, Есфол жездесінен 10 мың теңге, Пердабай ағасынан 5 мың, Асқар ағасынан 76-10 мың теңге, Қалым ағасынан 5 мың теңге ағайын. Данияр Палуан, Сейданов Батырбай атаның немересі. Сейданов Батырбай атаның немересі, кешегі көзден кетсе де көңілден кетпеген Нақып Палуанның баласы. Бәрекелді Данияр Палуан ағайын, есеп. Қара көзсе, қазыналы қария, Мықтыбек Ақсақалдың Лексус есімді атыменен Байлар жандар Данияр Палуан тастады ағайын. Болды. Ғалым, қаяқтасың ғалым? Еңкей! Жасат, шап! Осыдан кейін көкпарда ұстырып жатамыз ағайын әрекетіңді жаса. Еңкей! Жоғарғы мәреге Қазыналы қария, қара көзе Мықтыбек Ақсақалдың Лексус есімді атыменен байлар жандар Нақып Палуанның баласы Данияр Палуан тастады ағайын. Бәрекелді көкпар көтеріліп кетті ағайын. Нарбай Палуанның тақымын өтеп отырмыз қадірменді ағайын. 20 мың теңгені бар боласыздар, 20 мың теңгені келіп боласыздар, әрекетіңді жаса Палуан. Зұлқайнар көкөзі 5 мың, Жолдыбай ағайыны 7 мың теңге, Үрістем күйеу бала 20 мың, Мұқтар нағашы 1 мың теңге,
10 мың теңге Мұхтар Нағашы, 10 мың теңге Нұрбол Кластасы, 30 мың теңге Дәурен Жиен, 50 мың теңге. Мұхтар. Мұхтар жаңа тіреске генеге бір мәрен белгілеп жасатып осай Мұхтар. Қалым. Төменгі мәреге Алатау Батыр елді мекенінен келген Адай Мұрат Мырзаның атыменен. Төменгі мәреге Алатау Батыр елді мекенінен келген Адай Мұрат Мырзаның атыменен қаңлы Мұзаппар көкеміздің баласы Нарбай Палуан Тастада ғайын. Қалым қаяқы бар, өшілге тастайма. Бер әкеле бір, көкпар аусат. Қалым, бер әкеле бір, көкпар аусат дегеміз. Бер әкеле бір. Бәрекелде шаншқылы Асан Ақсақалдың байлар жандар сүткенттік Дайрабай Мырзаның атыменен. Байлар жандар Дайрабай ағамыздың атыменен. Жоғарғы мәреге шаншқылы Ғалым Палуан Тастады, Ғалым Жан Палуан Тастады ғайын. Бер-бер атекелеріме бере беріңіздер, шын атекесін яқты отыр. Адай, Алатау Батыр елді мекенінен келген Мұрат Мырзаның атыменен қаңлы Нарбай Палуан төменгі мәреге тастады. Жоғарғы мәреге байлар жандар, айтулы атбегі Дайрабай ағамыздың атыменен шаншықылы Ғалым Жан Палуан Тастады ғайын. Таста, таста, таста. Оу! Тоқта, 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 тоқта. Сәл жай қой отыршы, бала жа. Ғалым жібі бар деймі автостасында, қаста апырап жіберей. Фреш шашып отыр ма бұл? Барында жау жәрдем беріп жіберіңдер, осы ауылдың азаматтары. Бар жәрдемде жіберіңдер, тез-тез шашып-шашып мәремізді белгілеп алайық. Кеңдеу қыла бер, ғалым, кеңдеу қыла бер. Кең болмаса палуандар туралаймай қалады. Алмат, алмат, алмат.
Мына қадір мен дағайын егіз құм ауылынан торы құлынды бие жоғалған екен қадір мен дағайын шүйіншісі 50 мың теңге дейді. Оң құлағы ойық, сол құлағы алдынан ойық дейді қадір мен дағайын. Егіз құм ауылынан торы құлынды бие жоғалған екен шүйіншісі бар. Ғалым, еңкей әрекетіңді жаса, еңкей, еңкей, көктүрік болған соң ба көнетегім, жалқыға жаным құмар неге кенін, сезедау жануарда бұл қазақтың өзіне тартып туған өрекенін демейме ағайын. Әрекетіңді жаса, әрекетіңді жаса, 20 мың теңгені бар боласыздар, 20 мың теңгені келіп боласыздар. Еңкей, еңкей, Еркінбек ақсақал болса бір той төріне келіп бір жақсы батасын беріп жатса. Мына жерде бір торы ат келді, қарагер ат. Ары бері күтеміз, болмаса ақырына ерттеулі атқып тігіп жібереміз бұны қазір. Мади палуан көтер, Мади палуан. 20 мың теңгені бар боласыздар, 20 мың теңгені келіп аласыздар. Әрі тігіп жібереміз деп сұраз келді егесі мына. Қан көгі келіңіз, ата келіңіз. Бәрекелді мұны ата, жүз жасаңыз Алла қаласа. Құрметті Көкпар сөйеу қауым, ассалаумалейкум. Алла қаласа бұл аттарын сүрінбесін, тақымдарын салмасын, той аман есен өтуі нәсіп етсін. Балам Алладан не сүресе тілегі қабыл болсын. Қырықтың бірі Қыдыр мың уәли деп солардың батасы қабыл болсын. Әр уақытта жақсы үйлерде жақсы бола білсін. Амин Алла қаласа. Бәрекелді рахмет ата. Жүз жасаңыз Алла қаласа. Дәурен жиен 50 мың теңге. Дәурен жиен 50 мың, Марат жездесі 20 мың теңге. Бауыржан ағасы 200 мың теңге. Дәуіржан ағасы 200 мың теңге. Теңілісбек көкесінен 5 мың теңге. Есбол ағасы 86 дейді 20 мың теңге. Қасым кластасы Бағдат күйеу баладан дейді 10 мың теңге. Сәкел 82 жылғы 5 мың теңге. Ай, баракелде. Бұра қазыналы қария, тамаша тұлпарлардың егесі Айтола Атбегі, Сандыбаев Дәуренбек ағамыздың аты менен, Дәуренбек ағамыздың аты менен, жоғарғы мереке қара көкірек, Құралбек көкеміздің баласы, Бақыт палуан тастады жоғарғы мереке, төменгі мереке, Уайс көкеміздің баласы, Бе ақын, Бегар Шойбектің інісі, Мади палуан тастады. Қарқым, ғалым. Еңкей тарақты құрбан қажы ақсақалдың аты менен, қазыналы қария тарақты құрбан қажы ақсақалдың аты менен, төменгі мәреге Уайс көкеміздің баласы, ақын Бегар Шойбековтың інісі, Мади палуан төменгі мәреге тастады. Жоғарғы мәреге Шырайлы Шымкент қаласының құрметті азаматы Дәуренбек ағамыздың аты менен, жоғарғы мәреге қара көкірек Бақыт палуан тастады ағайын. Еңкей, еңкей, 20 мың теңгені бар боласыздар, 20 мың теңгені келіп боласыздар. Ерлан Құда 10 мың, Нұрқа 85 2 мың, Сәкен 3 мың, Ерке Бұлан Мұрза 10 мың, Дәурен Күйе Бола 10 мың, Толыс Көке 10 мың, Меліс Ағасы 20 мың, Ғалым Құдадан 5 мың, Ғалым Құдадан 50 мың теңге екен. Жаңа берген нағашысынан, жаңа берген нағашысынан 5 мың, Ғалым Құдадан 50 мың теңге ағайын. Киелі Түркістаннан келген Бақтыбай палуан басып кетті ағайын Көкпарды. Қуатбек бажасы 10 мың теңге, Ержан ағасынан 10 мың теңге, Нұрбол ағасы 200 доллар, Нұрбол Пайызов ағасынан 200 доллар, Нұржан Тамыры 20 мың, Ербол Золотой Мұрзада мінекей 20 мың теңге, Әлім ағасы 5 мың, 95 жылғы інілерінен 5 мың, Есенғали
20 000 теңге. Жақсылық кластасынан 40 000 теңге. Ынтықбай кластасынан 10 000 теңге. Ержан кластасынан 5 000 теңге. Нұржан досынан 10 000 теңге. Мына көршілес Өзбекстан Республикасынан келген Әзиз Қожан Мырзадан 20 000 теңге. Көпжан досынан 10 000. Бауыржан ағасы 15 000. 75-ші жылғы Сапарбек 6 000. Бекан ағасынан 5 000. 90-шы жылғы інілерінен 5 000 теңге ағайын. Төменгі мәреге қазыналы қария, тарақты Құрбан Қажы ақсақалдың атыменен, айтулы атбегі тарақты Құрбан Қажы ақсақалдың атыменен, төменгі мәреге киелі Түркістаннан келген Бақтыбай палуан тастады ағайын. Мини тілі палуан басып келе жатыр қадірменді ағайын, астындағы сәйгүлік жаңа ғана өшерде салымды болған аттары киелі Шымқаладан келген Сандыбаев Дәуренбек ағамыздың атау деп отырмыз ағайын. Әй, бәрекелді. Мына қазыналы қария, кереметтей тұлпарлардың егесі айтулы атбегі Сандыбаев Дәуренбек ағамыздың 15 миллион теңгеге алынған жаңа атыменен жоғарғы мәреге еген көкеміздің баласы киелі Түркістаннан келген жоғарғы мәреге қазығұрт еңкей жоғарғы мәреге айтулы атбегі кереметтей сәйгүліктердің егесі Сандыбаев Дәуренбек ағамыздың 15 миллион теңгеге алынған Барыс есімді атыменен мини тілі палуан тастады. Еңкей 20 000 теңгені барып аласыздар, 20 000 теңгені келіп аласыздар, айналайын палуандар. Бәрекелді, киелі Түркістаннан келген Бақтыбай палуан басып кетті. Қазыналы қария, айтулы атбегі Құрбан Қажы ақсақалдың атыменен киелі Түркістаннан келген тасын түртсің тарихы сайрап қоя беретін киелі Түркістаннан келген Бақтыбай палуан басып кетті ағайын. Болды, рахмет. Қадірменді ағайын, осы желтоқсан айының 21-ші жұлдызы күні Қоссөйт елді мекенінде Жүсіп ақсақалдың балы немересі осы байлар жандар ата руының 50-ге дейінгі жастарының президенті Батко Мырзаның көкпар тойы болады. Қоссөйт елді мекенінде шабылады. 2 миллион теңге 9 қарасы бар ағайын, тойға тамашаға өтіңіздер. Бәрекелді, ғалымжан палуан басып келе жатыр. Осы 2019 жылдың үздік шабандоз атағын алған алтын тұғырдың иегері бәрекелді ғалымжан палуан жоғарғы мәреге тастады ағайын.
Ой, бәрекелді, қазыналы қария, кереметтей сәйгүліктердің егесі, Әлібай Қажы Ақсақалдың аты менен, Әлібай Қажы Ақсақалдың аты менен, жоғарғы мәреге ғалымжан палуан тастадағай, ғалым қақтасын. Еңкей, еңкей, әрекетіңді жаса. Еңкей, 20 мың тенгені бар баласыз, 20 мың тенгені келіп аласыздар. Тарақты Құрбан Қажы Ақсақалдың аты менен, Мади палуанда, Бақтыбай палуан тастадағай, киелі Түркістаннан келген Бақтыбай палуан төменгі мәреге Тарақты Құрбан Ақсақалдың аты менен тастаса, жоғарғы мәреге қазыналы қария, тамаша тұлпарлардың егесі Нұрбол Пайызов, тамада Нұрбол Пайызовтың әкесі Әлібай Қажы Ақсақалдың аты менен жоғарғы мәреге шаншықылы ғалымжан палуан тастадағайын. Эй, жасатып тұр байда палуан. Нұрболжан келіп бір жақсы батаңды тілегіңді беріп кет келмені. Мына Қазақстан Республикасына белгілі асаба, осы Ақалтын елді мекенінің тұғырлы тумасы. Нұрболжан кел. Көкебіру арт жақты бір айланып кесеңізші, сіздерге арналған дастархан бар. Қара жорғаға билейді ғой бұл жәкем енді. Яша, жасат. Айналайын жәкем ай. Жеңшем көрмейді ғой мына жүрісіңізді. Бүгін бұрышқа тұрасыз бұрышқа. Қолыңда екі табір өткіні көтер бұрышта тұрасың. Біреу жеңшеме бос билеп атқан салып жіберсе, машалла. Тоқалды күл біреуіне келіп қалса көке, тоқалды сізден зорлар аламай жатыр ғой масқара, астағфуралла. Ой, әр жерде ғой бүгісін. Жасат, бәрекелді. Болды, рахмет көке, енді сабыр қылыңыз, сабыр түбі сары алтын. Арт жаққа өтіңізші, арт жаққа. Сіздерге арналған дастархан жайып қойды, қазір айтып қойды. Барыңыз, барыңызды отыр, бұра беріңіз бар. Бәрекелді Омархан палуан, Торала байда жалауға тораласаң жаңылмайсың палуан. Тамаша, тамаша. Омархан, кел Омархан. Алматыдан келген Ысты Әлішер Мырзаның атыменен, сонау Алатаудың бөктері, Алматыдан келген айтулы атбегі Ысты Әлішер Мырзаның атыменен жоғарғы мәреге Омархан палуан тастадағайын. Қалым, қаяқтасың қалым? Еңкей, еңкей, 20 мың тенгені бар боласы, 20 мың тенгені келі боласы. Бадамнан келген Мақсат Мырзаның аты менен Бадамдық дастан палуан тастадағайын. Төменгі мәреге Бадамнан келген айтулы атбегі Мақсат Мырзаның аты менен Бадам елді мекенінен келген дастан палуан тастадағайын. Еңкей, еңкей, 20 мың тенгені бар боласыздар, 20 мың тенгені келіп аласыздар. Әрекетіңді жаса палуан, әрекетіңді жаса. Әкеңнің алған жары жақсы болса, балалық шағың жақсы өтер. Өзіңнің алған жарың жақсы болса, жастық шағың жақсы өтер. Балаңның алған жары жақсы болса, балалық шағың жақсы өтер демейме ағайын. Әрекетіңді жаса палуан, әрекетіңді жаса. Ер жігіт жүрегін халқына берсе, әрекетіңді жаса. Еңкей палуан, еңкей, еңкей, еңкей. Ер жігіт жүрегін халқына береді, жанын Аллаға тапсырады, намысын ешкімге бермейді деген ағайын. Біздің намысты, білекті, жүректі азаматтарымыздың ойына ағайын. Әрекетіңді жаса палуан, әрекетіңді жаса. Көтер, көтер, көтер. Бегмұрат палуан, Әбдіқбай атаның кенже ұлы, Маңқытай. Бегмұрат палуан басып кетті ағайын көкпарды. 20 мың тенгені бар боласыздар, 20 мың тенгені келі боласыздар. Ну,
Болды, болды, болды. Кел, еркін палуанға. Ән еркін палуанға берші, еркін палуан қол жүрсінен дала қаласа. Болды, Алла өмәттәріңізді берсінен палуан. Бәрекелді төменгі мәреге кереметті тұлпардың егесі Маңғытай Серікбай ақсақалдың аты менен Маңғытай Әбдіқбай атаның кенже ұлы Бегмұрат палуан тастады ағайын төменгі мәреге. Кімнің аты ма? Төменгі мәреге Маңғытай Серікбай ақсақалдың Найман Торы есімді аты менен Маңғытай Әбдіқбай атаның кенже ұлы Бегмұрат палуан тастады. Жоғарғы мәреге Шардара аудандық мәслихатының депутаты Айтулы Атбегі ардақты ел ағасы Байлар жандар Тұрсан Мырзаның аты менен Еңкей Ескендір палуан тастады ағайын. Бәрекелді еңкей 20 мың теңгені бар боласыздар. 20 мың теңгені келіп аласыздар. Төменгі мәреге Маңғытай Серікбай ағамыздың Найман Торы есімді аты менен бекті әрі текті Әбдіқбай атаның кенже ұлы Бегмұрат палуан тастаса, жоғарғы мәреге Байлар жандар Шардара аудандық мәслихатының депутаты ардақты ел ағасы Айтулы Атбегі Тұрсан Мырзаның аты менен Алталашқа белгілі Ескендір палуан тастады ағайын. 20 мың теңгені бар боласыз, 20 мың теңгені келіп аласыз. Бәрекелді Шымболат палуаны қадырмен ағайын. Міне еңкеудің хас шебері Шымболат палуан Оразкелді Қайрат палуанға көтертіп жіберді ағайын. Жасат шап Оразкелді Әлімбай атаның баласы Қайрат палуан басып кетті ағайын. Палуан жасат шап. Көкпар алатын азаматтар бар мекен? Көкпар алатын азамат жүрегінің түгі бар, үйдегі келіндермен ақылдаспай келіп алатын азамат бар ма? Мына жерде мына көкемдер екінші әйелі алам деп. Жұрттар бір әйелді аламай атқанда көкем екінші әйелді алам дейді. Енді көкпар алам дейтін азамат бар ма ағайын? Оразкелді Жаппар ақсақалдың аты менен Оразкелді кереметті тұлпардың егесі Жаппар ақсақалдың аты менен төменгі мәреге Әлімбай ақсақалдың баласы Оразкелді Қайрат палуан тастады ағайын. Көкпар алам дейтін азамат бар ма екен? Бәрекелді Мақсат палуан әкеле бер. Мақсат палуан не алды? Болмайды деп жатыр ғой. Болмайды. Қал әттеген ай. Жалауға турала палуан, жалауға турала. Бәрекелді Әділет палуан жоғарғы мәреге Әділет палуан тастады. Төменгі мәреге Оразкелді Айтулы Атбегі Жаппар ақсақалдың аты менен Оразкелді Әлімбай ақсақалдың баласы Қайрат палуан тастады. Шырайлы Шымкенттен келген Қарабатыр Бауыржан Мырзаның аты менен Зұлой есімді аты менен Қарабатыр Бауыржан Мырзаның Зұлой есімді аты менен жоғарғы мәреге Әділет палуан тастады ағайын. Қалым қаяқтасың қалым? Еңкей! Еңкей! Ар жақта кім? Бақтер. Бақтер атап тұр. Бақтер қалым. Еңкей! 20 мың теңгені бар боласыздар, 20 мың теңгені келіп боласыздар. Жасат, шап!
Той башчы Дархан мырза болса бир той төрүнө келип жатса агайын. Кокпар алатын 20 жылдықтың азаматтары келіңдер шартаққа. Кокпар алатын 20 жылдықтың азаматтары. Мақсат палуан бас келе жатыр ағай Кокпарды. Палуан мықты бол, палуан мықты бол. Бадамдық байлар жандар Мақсат палуан бас келе жатыр ағайын. Бәрекелде. Кокпар жерде жатсын жігіттер. Рахымжан палуан кел. Жоғарғы мәреге асыл арман. Алғы асыл Арман Мырзаның аты менен жоғарғы мәреге байлар жандар Мақсат палуан тастады ағай. Жоғарғы мәреге төменгі мәреге Рахымжан палуан. Аш плюс. Болды болды. Байлар жандар Султан ағамыздың. Байлар жандар Сапко Мырзаның аты менен төменгі мәреге Рахымжан палуан тастады ағай. Ғалым қаяқтасын ғалым. Еңкей, еңкей, 20 мың теңгені бар боласыздар, 20 мың теңгені келіп аласыздар. Төменгі мәреге Қызылқұм елді мекенінен келген байлар жандар Сапко Мырзаның аш плюс есімді аты менен Рахымжан палуан тастады ағай. Төменгі мәреге жоғарғы мәреге алғы асыл Арман Мырзаның аты менен Мақсат палуан тастады. Байлар жандар Мақсат палуан тастады. Бағлан палуан, Бағлан Байымбетов, Маңқытай. Бағлан палуан басып кетті Кокпарды ағайын. Сафел көкеміз болса бір той төріне келіп жатса қадірменді ағайын. Сафел көкеміз болса бір той төріне келіп бір жақсы тілегін лебізін білдіріп жатса қадірменді ағайын. Мына құрметті тойға жиналған көпшілік осы қаңтар айының 5-ші жұлдызы күні. Ап кетті, ап кетті, ап кетті. Жақындап қалды ақыры. Осы жаңа жылдың 2020 жылдың 5-ші қаңтар күні Мақтаарал ауданында бір күндік Кокпар той болады ағайын. 3 миллион теңге екі өгіз бастаған, тай бастаған екі тоғызы бар қадірменді ағайын тойға тамашаға өтіңіздер. 75 мың теңгеден басталып, одан кейін 30-40 мың 50 мыңнан айдайды қадірменді ағайын тойға тамашаға өтіңіздер. Осы 2020 жылдың қаңтар айының 5-ші жұлдызы күні Мақтаарал ауданында Кокпар той болады. Тойға тамашаға өтіңіздер. Нұрбол, Нұрлан мырзалардың бір күндік Кокпар тойы болады. Тойға тамашаға өтіңіздер қадірменді ағайын. Төменгі мәреге белгілі кәсіпкер іскер азамат Тамаша Сайгүліктің егесі
Тоқболат Ержан Мырзаның аты менен Бағлан Палуан тастады ағайын. Зәуірбек ағамыз болса бір той төріне келіп жатса қадырмен тағайын. Міне зиялы қауымның көшін бастап жүрген ағамыз Салықбаев Зәуірбек ағамыз болса бір той төріне келіп жақсы тілегін, жақсы лебіздерін білдіріп жатса қайын. Асфалат Көкеден 15 мың тенге, 83-тегі Марат Мырзадан 10 мың тенге салымдар кетіп жатыр, рахмет. Төменгі мәреге, қазіргі тамаша салымға, кереметтей тұлпарлардың егесі айтулы атбегі, Тоқболат Ержан Мырзаның аты менен, Маңқытай, Бағлан, Байымбет, Палуан тастадағай төменгі мәреге. Участковый Жүсіп Мырзадан 10 мың тенге салым кеп түсіп жатыр, рахмет, тойда қайтсын. Бес алты пар салым қалады ағайын. Атбегілер, палуандар естімедім демеңіздер. Бес алты пар салым қалады осыдан кейін. Атбегілер, палуандар естімедім демеңіздер. Төменгі мәреге кереметтей тұлпарлардың егесі, белгілі кәсіпкер іскер азамат, Тоқболат Ержан Мырзаның аты менен, Маңқытай Бағлан Палуан тастады ағайын төменгі мәреге. Бақтияр не болды? Жалауға турала, жалауға турала, Палуан, жалауға турала. Ғани Палуан, жас Палуан, жас бері, Үсен атаның немере, Үсен көкіміздің немересі, Байлар Жандар Бекзат Палуанның баласы, Ғани Палуан жоғарғы мәреге тастады. Енді Ғанидің астындағы атты ешкімде білмей жатыр енді ағайын. Атагелер аттары сағаныңа қуанып шауып келмейсіңдер ме мендерге? Тоқболат Асылжан Мырзаның аты менен. Бомай таста. Тоқболат Асылжан Мырзаның аты менен. Жоғарғы мәреге Бекзат Палуанның баласы, Үсен көкеміздің немересі Ғани Палуан тастады ағайын. Ғалымжан Қара, еңкей! Әрекетіңді жаса, Палуан, әрекетіңді жаса. Еңкей! Еңкей! 20 мың тенгені бар боласыздар, 20 мың тенгені бар боласыздар, әрекетіңді жаса, Палуан. Мінекей қадырмен дағайын, тұғырлы еліміздің тұмарына айналған, тәуелсіздің мерекесі құтты болсын ағайын баршаларыңызға. Қазақ елі мәңгі жасасын, Қазақстан Республикасының көктуі мәңгі биікте желбіресін қадырмен дағайын. Еңкей, еңкей, 20 мың тенгені барып алып жатсаңыздар, 20 мың тенгені келіп аласыздар, әрекетіңді жаса, Палуан, еңкей. Осы жел 90 айының 21-ші жылдызы күні Қоссой елді мекенінде үлкен додал жиын көкпар болады ағайын, тойға тамашаға өтіңіздер. Байлар Жандар Жүсіп Ақсақалдың немересі Батко Мырзаның осы Байлар Жандар атаруының 50 жасқа дейінгі жастарының төрағасы Батко Мырзаның көкпар тойы болады, тойға тамашаға өтіңіздер. Қаңтар айының жаңа жылдың 2020-шы жылдың қаңтар айының 5-ші жылдызы күні Мақтаарал ауданында Нұрбол, Нұрлан бауырымыздың бір күндік көкпар тойы болады, 3 миллион тенге. Өгіз бастаған, тай бастаған тоғызы бар, тойға тамашаға өтіңіздер ағайын. 3 миллион тенге, өгіз бастаған, тай бастаған тоғызы бар, тойға тамашаға өтіңіздер ағайын. Нарбек Палуан Мықтыбол, Палуан Мықтыбол, Тоқболат, Қалабай Палуан ағамыздың баласы. Нарбек Палуан-ау деп қалдық ағайын. Болмайды деп жатыр, болмайды деп жатыр. Ат құлады ма, не қылдыға? Болмайды бол, болмайды. Әкел, тоқта, тоқта, тоқта. Не қылды ғалым? Ғалым. Болмай ма, болмайды, болмайды.
Қалым, не болды қалым? Болмай ма? Болды, болмайды. Төменгі мәреді. Жоқ, болдырмай ақ қой. Екі жағында болмай ма қалым? Екі жағында болмайды деп жатыр болды. Төменгі мәредегілер естімедің демеңіздер енді. Баруы да, келуі де болмайды деп жатыр болды. Біз енді жер төрешілерге қараймыз. Бақтияр Барманияқ айтсай, ояқтағылар қазір естімедің деп. Естіліп тұр ма болды? Айта салар айтсам. Қайтуын есептейсіздер ма? Болды. Келуі есептеледі, бару есептелмейді, болды. Ғалым, ғалым, беркесей. Болды, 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 болды. Баруда келуде есеміз. Оу, сәпел көке келіңіз. Ғалым қара енді, ғалым қара. Таста. Таста, таста, ар тастасай көке, ар тастасай. Ар, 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 ар. Болмайды, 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 болды. Ей, жігіттер, мұна неге жақын боқ қалды, болмайды, ар тастандар. Болмайды, болмайды, жігіттер, ар апар таста. Болмайды, болмайды, ар апарады, ғалым жүргой ішінде өзі. Ғалым ар апар тастады. Көкөге келіңіз, берді қол не береміз, келіңіз. Еңкей, еңкей, еңкей. 20 мың теңгені бар боласыздар, 20 мың теңгені келі боласыздар. Әрекетіңді жаса, палуан әрекетіңді жаса. Ей жігіттер, басында айтылған күрішок сама, тұзақ сама делінген. Енді өздеріңе өздерің істеп жатпаңдар, палуандар, ұят болады. Топтыны жөтіп атқан тойды бұзбаңыздар, жігіттер, ұят болады. Екі балаң біріксе дәуді өлтірер. Ажал жетсе ауырусыз сауды өлтірер. Қаны фезер бұзақы жаман келсе, тыныш отқан жеріңе дау өлтірер демейме ағайын. Тап тыныш өтіп жатқан қоқпарды бұзбайық. Әй, бәрекелде жомарт палуанның тақымында ағайын. Осы 2019 жылдың үздік шабандозы атағын алған алтын тұғырдың иегері сарлы келес өңірінің тумасы Оразкелді жомарт палуан басып кетті қоқпарды ағайын. Қан сапел көкі. Ай, ай, палуандар, келген бәрін салымды болып қайтындар, есен аман ауылдарыңа, той беріп атқан айналайын тойшы, олар тілектерің қабыл болсын, қабыл болсын ниеттерің. Жұлдызхан палуаннан 20 мың теңге салым деп түсіп жатыр ағайын. Бәрекелде, төменгі мәреге, айтулы аттегі байлар жандар, байлар жандар Алтынбек ағамыздың аты менен Оразкелді жомарт палуан тастады ағайын. Төменгі мәреге тамаша тұлпарлардың егесі айтулы атбегі белгілі фермер байлар жандар Алтынбек ағамыздың аты менен Оразкелді Алталашқа белгілі жомарт палуан тастады ағайын. Кел, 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 қол жүрсін, бер, бер. Бақтыбай палуанның тақымында ағайын көкпар. Бақтыбай Төлеш палуан көкеміздің баласы Шырынқұлы Бақтыбай палуанның тақымында ағайын. Ей, жалауға турала палуан, жалауға турала. Енді осы менен төрт бар салым қалады ағайын. Осы салымнан кейін төрт бар салым аталады. Атбегілер, палуандар естімедің демеңіздер. Мына жалауға турала, Бақтыбай, жалауға турала. Ара бар, ара, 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 ара. Жомарт келі, беріңіздер мұр. Байлар жандар, кереметтей тұлпарлардың егесі айтулы атбегі белгілі фермер. Қонарым Алтынбек ағамыздың аты менен төменгі мәреге Оразкелді жомарт палуан тастады ағай, ғалым қаяқтасын. Еңкей, еңкей, жоғарғы мәреге.
Байлар жандар. Байлар жандар, қазыналы қария, Кәдірбек қажы ақсақалдың аты менен. Байлар жандар, қызыл қымдық, Кәдірбек қажы ақсақалдың аты менен. Жоғарғы мәреге Төлеш көкеміздің баласы Бақтыбай палуан тастады ағайын. Еңкей, еңкей, аты келіс кел, аты келіс кел. Тоқта, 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 болмай, тоқта, болды. Тоқта, жігіттер, тоқта. Тоқта. Таста, е, болды, болмайды, тоқта. Ғалым не қылды? Болмайды, болмайды, жігіттер, болмайды. Е, жігіттер, болмайды дегенеге тоқтасаңдар жер, тоқта, болды. Жалау болмайды деп тұр, болды. Ары тастасасың ба? Бер, бер, салым, бер, да, атекесін кен, беріңдер. Еңкей, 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 20 мың теңгені барып аласыздар, 20 мың теңгені келіп аласыздар. Бақтиярға бір ат керек, сонау Жетісайдан келген қуаныш молда болса бір той төрінде келіп жатса, мына асыл дінімізді ардақтап жүрген азаматтарымыздың бірі. Қойке кел, қойке бір жақсы тілегін білдіріп кет, қуаныш. Ассалаумағалейкем, алейкем, қойшығауым, құрметті жақсылар, той құтты болсын, той тойға ұласын, әрдайым құда қаласа шаңырақтарыңызға жақсылық бола берсін. Бәрекелді, рахмет. Жаяулара байланыздар, жаяулара байланыздар. Әрекетіңді жаса, әрекетіңді жаса, палуан. Жаяулар сашетке таман тұрайық, аманшылық керек. Нарбек. Нарбек палуан көтер. Тоқболат. Нарбек палуан көтер, көтер еңсеңді. Палуан мықты бол. Мақты бол, мақты бол, палуан мақты бол. Бәрекелді, Нарбек палуан, Тоқпалат, Қалабай палуан ағамыздың баласы, Серға, Қалабай көкеміздің баласы, Тоқпалат, Нарбек палуан басып кетті ағайын көкпарды, жасатып тұрып айда, жылқыда да жылқы бар, қазан аты бір бөлік. Жігіт деді, жігіт бар, азаматы бір бөлік деген ағай. Не болды? Ғалым, баршы ғалым. Ғалым барып көр, ат құлады ма, не болды? Көкпараласындар ма? Болды, қазір көкпарды бері алдырайық. Бір үлкен қазыналы қария келіп бата берсін. Болмайды деп жатыр, болмайды деп жатыр, қадымен о, жалауш келе жатыр. Қайтуы жоқ па болды? Ғалым, тоқтатшы ғалым, көкпар бекітіп алайықшы. Болды, болды, Нарбектіге есеп қайтуы жоқ деді, болды жігіттер. Көкпар тоқтатшы мына, 20 жылдықтың азаматтары көкпар ала деген көкпарды бер алдырып бастырақ, нерді Серғазы деген палуан. Басамын деп тұр. Бір үлкен қазыналы қария, батагөй ақсақал келіп тұрып бір жақсысын батасын берсе ағайын. Көкпарды бер алдыр, палуан әкеп берші бері. Қайсы жеңілін баста енді Серғазы. Осы ауылдың 20 жылдық азаматтары 20 жылдық кездесуіне орай бата алу көкпар той жасаймыз деп жатыр ағайын. Жеңілі қайсы жеңілі? Кері жоқ ма, кері жоқ. Бір үлкен ақсақал келіңіз шыға, үлкен ақсақал. Үлкен батагөй ақсақал, ата келіңіз шыға, ата келіңіз, келіңіз ата. Болды қан Шәріпқан көкеміз бата береді, осы әулеттің құдасы. Ғалым, бір, Серғазы, бір айландырып әкелемін, не қылады ғалым?
Эй, Серғазы, бір айландыр бүшірге әкел, қан атамын. Эй, құрметті көкпар сүйер қауым. Қан қол жай. Мынау, ет қылып, көкпар беріп, пата көкпар берейін деп жатқан жастардың еттері қабыл мұраттары асыл болсын. Тойлары тойғыласын, көргендері жақсылық болсын. Аумин Аллаху. Ай, иншалла аумин болсын, еттері қабыл мұраттары асыл болсын. Тастай ән сөйіргі. Еңкей! 20,000 тенгені бар боласыздар, 20,000 тенгені келі боласыздар. Нұрбалжан кел, бағана сені шақырған болатымыз. Қазақстан Республикасында белгілі асаба, осы ағалтын егілді мекенінің тұғырлы тумасы. Нұрбол, балдарыңыз алдарыңызда қайын. Қан нұрғы? 30,000 ба болды. 30,000 тенге бар боласыз, 30,000 тенгені келі боласыздар, айналай палбандар. Қан нұрғы? Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, көкпар сүйер қауым, игі жақсылар. Бүгін Ендібаевтар әулеті, Мұхтар көкеміздің қара шаңырағы, Бағжан бауырымыз елдің батасын алайын деп ат шаптырып, көктен тілеп жатыр, Құдай көктен тілеген жерден берсін. Келініміздің құрсағына әдемі қошқардай ұлдар бітіп, Құда қаласы осы отбасыдан әдемі салиқалы ұрпақтар өсіп өнуіне тілекшіміз. Бағжан бауырым, тілегің қабыл, мұратың асыл, қуанышың құтты болсын. Бәрекелді, иншалла аумин болсын. Келер жылы Алла келінің етегіне қошқардай, қошқардай егіз ұл берсін ағайын. Бәрекелді, Тоқбалат, Серғазы, Палуан, ыдырыстың аты ма? Бәрекелді, байлар жанда ыдырыстың аты менен. Байлар жандар, Дәулет Мырзаның аты менен. Байлар жандар, Дәулет Мырзаның атымен Нарбек Палуан тастаған болатын ағайын осының алдындағы салымда Нарбек Палуан елді кел. Екеуінде бер жібердіңдер ма? Серғазы беркеш. Атекесін салымда Нарбекке бер жібердіңдер ма? Болды. Байлар жандар, Дәулет Мырзаның аты менен Тоқболат, Нарбек Палуан тастаған болатын ағайын. Төменгі мәреге Данияр Палуан тастады ағайын. Сейданов Батырбай атаның немересі, Нақып Палуанның баласы Данияр Палуан тастады. Өзінің шегір есімді атау деп отырмыз ағайын. Жаманғали Палуанның тақымында Елібай, Жаманғали Палуанның тақымында Көкпар. Әй, бәрекелді, арақ тастас, сонау, жалау жағы бар тастандар, палуандар. Болды, көкпар жерде жатсын. Көкпар жерде жатсын. Данияр мен Жаманғали палуанның салымдарын беріп алайға ғайын. Әй, бәрекелді, алғи Шайманов Нұрлан ағамыздың жындықара есімді аты менен. Данияр, жындықара есімді аты менен Жаманғали палуан тастады жоғарғы мәреге. Қара көзе, қазыналы қария Мықтыбек Ақсақалдың Лексус есімді аты менен Данияр Палуан тастады ағайын. Атекелер біреу амай кеттіндер салымдарында. Ғалым, еңкей. 30,000 тенгені бар боласыздар, 30,000 тенгені келі боласыздар. Шайманым Нұрланаға кеп салымыңызды әкпетіңіз. Төменгі мәреге, қазыналы қария, қара көзе Мықтыбек Ақсақалдың Лексус есімді аты менен байлар жандар Нақып Палуан ағамыздың баласы Данияр Палуан төменгі мәреге тастады. Жоғарғы мәреге алғы Шайманов Нұрлан ағамыздың жынды қара есімді аты менен Елібай Жаманғали Палуан тастады ағай. Қолдасы
Бол, Уалихан ана кімнен аса Ануарда тұр. Қатысаған екен жігіттер. Бәрекелде, төменгі мәреге, кереметтей сәйгіліктердің екесі, Айтулы Атбегі, белгілі фермер, Маңқытай, Әбдіқбай атаның баласы, Балғынбай ағамыздың келін ваген есімді аты менен. Нұрқаф Алуан тастады ағайын, Балғынбай ағамыз болса бір той төріне келіп, бір жақсы тілегін, жақсы батасын беріп жатса ағайын. Балғынбай ағамыз болса, той төріне келіп, бір жақсы батасын, жақсы тілектерін білдіріп жатса қадыр мен ағайын. Болды, болды, болды. Қалым қазір көкпарды ауыстырып ал. Енді екі пар салым аталады. Палуандар, атбегілер естімедім демеңіздер. Екі пар салым аталып жатады, естімедім демеңіздер. Мінекей төменгі мәреге, кереметтей сәйгүліктердің егесі Айтулы Атбегі, Әбдіқбай атаның баласы, белгілі фермер, Балғынбай ағамыздың келін ваген есімді аты менен. Інісі Нұрқа Палуан тастады ағайын. Ғалым, көкпарды ауыстырып алайық, енді екі пар салым аталады. Бәрекелді Алатау Батыр елді мекенінен келген той басшы Бақоштың баласы Қамбар Палуанау деп отырмыз ағайын. Бәрекелді бері келе берс Қамбар, бері келе бер, бері шартаққа кел, көкпар ауыстырып алады. Бәрекелді Саңғыл Еңбек Мұрзаның аты менен, красавшик. Айтулы Атбегі, тамаша тұлпардың егесі Сүткенттік. Саңғыл Еңбек Мұрзаның красавшик есімді аты менен, Құлшығаш, Бақоштың баласы Қамбар Палуан тастады. Ат тауылмай атыр айтылды. Енді екі парға шыда енді бірде, шыда бұ. Жаяу жүгір болмаса Бақтерға. Ғалым қара, ғалым. Енді Бақтерға бір ат керек еді ағайын. Ғалым қара. Ақырының алдын атаймыз ағайын. Ей, көкпар жерде болсын ағайын. Еңкей, еңкей. Әрекетіңді жаса Палуан, 40,000 теңгені бар боласыздар. 40,000 теңгені келіп аласыздар. Мына жер төреші Бақтерға бір ат керек еді ағайын. Салымын береміз екі парға мінетін ат тауып беріңіздер енді. Еңкей, еңкей, еңкей. 40,000 теңгені бар боласыздар, 40,000 теңгені келіп аласыздар. Әрекетіңді жаса, Палуан, әрекетіңді жаса. Палуан, әрекетіңді жаса. Әрекетіңді жаса. Шеберді шебер дегенше, Алланы шебер десейші ай, қар жаудырып қысқылған жұмыртқаны, қысқылған деп майлы қожа атамыз айтқандай, Алла деп әрекетіңді жаса, Алла деп әрекетіңді жаса, ақырғы салымдар нәсіп етсін айналайын палуандар. Мені құрметті көпшілік, тойға келген ағайын, бүгінгі күні көкпар беріп елдің батасын алып жатқан, Түркістан облысы, Шағалалы Шардара ауданы, Ақ Алтын елді мекені, тектілік тереңде жатат деп жатсақ тарихта таңбасы бар. Ендібаевтар әулеті, Мұхтардай көкеміздің баласы, белгілі кәсіпкер іскер азамат, Бағжан бауырымыздың бата алу көкпар тойы, сұрау пендеден беру Алладан деп жатсақ ағайын, әуелі Алладан ол перзент сұрап, одан кейінгі жерде көпшіліктен, елден бата сұрап, беріп жатқан бата алу көкпар тойы, ниеттері қабыл, мұраттары асыл болсын, дендеріне саулық, бастарына амандық, кәсіптеріне береке, мықты байлық тілейміз. Бақыттың базарында, Алланың назарында болсын дегіміз келіп жатыр қадірмен ағайын. Жасат, шап, Бақтыбай Палуан, киелі,
тасын түртсең тарихи сайрап қоя беретін Түркістаннан келген Бақтыбай палуан. Бәрекелді барша салым түкен азаматтар, тойға келген игі жақсылар, алтындай уақыттарыңызды бөліп келгендеріңізге тойхананың атынан көптен көп рахмет айтамыз. Сіздерде осындай той көріңіздер, той беріңіздер, тойдан кенде болмаңыздар, Алланың нұры жаусын, жүректеріңізге Алла иман берсін, қазаншы қыздарыңыз, азаншы ұлдарыңыз көп болсын ағайын. Енді қадірменді ағайын, ғалым бір көкпарды бір 2 минутқа тоқтатып, міне, ұлағатты ұстаз, саналы ғұмырын ұстаздыққа арнаған Бағжан бауырымыздың әкесі Мұхтар ағамыздың бір жақсы тілегін, ыстық лебіздерін біліп жатсақ, естіп жатсақ қадірменді ағайын. Жақсы сөз жан азығы деген, жүрек таза болса, тілден жақсы сөздер шығады демей ма? Бәрекелді, Түркіста киелі, Түркістаннан келген Құрбан қажы ақсақалдың аты менен киелі, Түркістаннан келген Құрбан қажы ақсақалдың аты менен Түркістаннан келген Бақтыбай палуан тастады ағайын. Бәрекелді, Данияр палуанға тиіп жатыр көкпар, өзінің баптауындағы Шегір есімді аты менен ағайын, бәрекелді, Сейданы Батырбай атаның немересі, кешегі Нақып палуан ағамыздың баласы, байлар жандар, Данияр палуан басып келе жатыр, өзінің баптауындағы шегір есімді аты менен Данияр палуанның тақымында келе жатыр ағайын, бәрекелді, ғалым көкпар шарта қалдырып алайық, Данияр бер әкеле бер шартаққа. Данияр, бер шартаққа алдыра бер, көкпарды бер айдай бер, бер айдай бер. Бәрекелде, бәрекелде. Бәрекелді айттық, төменгі мәреге, киелі Түркістаннан келген, Құрбан қажы ақсақалдың аты менен, Түркістандық Бақтыбай палуан тастады, жоғарғы мәреге, Нақып палуан ағамыздың баласы, Сейданы Батырбай атаның немересі, байлар жандар Данияр палуан өзінің баптауындағы шегір есімді атыменен тастады ағайын. Енді қадірменді ағайын, осы бүгінгі күні көкпар беріп елдің батасын алып жатқан Бағжан бауырымыздың әкесі Асқар Тау, әкесі Мұхтар. Енді күгі күгі қойыңыз, сабырыңыз. Сәпел көкімді кім ұрып жатыр, айналайын палуандар, әкеңмен жасты адамға неге қол көтересіңдер? Сәпел көкі, бір таяқты көтерсең үшін Мұрат Бағжан ініңіздің көкпарына, болды, сабыр қылайық. Бірен көзі қарайып кеткен біреу келген шығар сізге. Жігіттер, ұят болады. Енді Мұхтар көкі, келіңіз. Міне, ұлағатты ұстаз, саналы ғұмырын ұстаздыққа арнаған, шәкірт тәрбиелеген осы Бағжан бауырымыздың әкесі Мұхтар көкемізге келесі сөз кезегін берсек ағайын, жақсы жан азығы деген қадірменді ағайын, қане көке, бір жақсы тілегіңізді білдіріп жатсаңыз. Менің алдымда мына ағам ор екен сөйлесін оның екен. Ал құрметті мынау көкпар сүйгіш қауым, көкпаршылар, міне бүгін сәрсенбінің сәтті күні, мына тәуелсіздіктің күніне орай келіп отқан мынау бүгінгі көкпарымыз барымызға құтты бола берсін дейміз. Мынау көкпар беріп отқан Мұхтар ініміздің баласы Бағжанның мәртебесі өсе берсін. Құда қаласа келесі жылы мына келініміз ұл тапсын, қыз тапсын, мынау үйінде үлкен той бола берсін дейді. Мынау осы көкпарды басқарып отқан Ержан ініміз, сізге көп көп рахмет. Бүгін көкпар адал өтіп жатыр, жақсы өтіп жатыр. Міне ат сүрінбей көкпарларды салып жатыр. Салын көбейе берсін Құда қаласа. Осындай той барлықтарыңызға жұғысты болсын. Тойда келсек әумин. Бәрекелді, иншалла әумин болсын. Қане Мұхтар көке. Құрметті. Енді жігіттер, сен сабыр қылсаңдаршы, батаға қарасаңдаршы, жігіттер, батадан ұлық емессің. Бір 5 сом ішінде не қыласыңдар енді? Құрметті көпшілік, мына кереметті көкпар болып, осы көкпардың көрінісіне қуанышпен қарап,
көпшіліктің ризашылығын алып, біз қуанып жатқан жағдайымыз бар. Мына баламыз Бағжан көптің батасын алайын деген ниетпен көкпар берді. Құдай тілеуін берсін, өссін, өлсін, соның ойлаған ниеті қабыл болсын дегім келеді. Ал енді мынау көкпарға келіп, қызмет жасап, көкпардың басында қасында жүрген азаматтарға үлкен рахмет айтқымыз келеді. Құдай тілеулеріңізді берсін, көкпаршылар, той тойға ұласын, жақсылықта кездесейік. Иншалла әумин болсын, Алла келіннің етегіне қошқардай қошқардай егіз ұл берсін, көпшіліктің батасы қабыл болсын ағайын. Ғалым, ара барып тастатасың ба көкпарды? Ғалым, еріп бар, еріп бар, көкпарды ұстап тұрып жатпасын. Бағжан шартаққа келші, Бағжан. Енді ғалымға қараймын мен, ғалымға қараймын, ғалым. Са шетке таман тұрыңдар шеттер, маға көрінбей жатыр ғалымы жалау. Болмай, жігіттер, болмай да, жігіттер, таста. Таста. Еңкей, жалау көтерілді. Ақыры ағайын, еңкей, барып аласыздар, бір өгіз, бес серке, 20 мың теңге. Келіп аласыздар, бір автомашина, палуан әрекетіңді жаса. Еңкей, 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 барып аласыздар, бір өгіз, бес серке, 20 мың теңге. Барып аласыз, келіп аласыздар, бір автомашина ағайын. Палуандар, атбегілер ақырғы салым нәсіп қылсын Құдай қаласа, Алла қаласа әрекетіңді жаса, палуан әрекетіңді жаса. Еңкей, еңкей, еңкей. Өке, қош. Қара көкірек бақыт палуан көтеріп жатыр. Тілі палуанға ауысты. Тілі палуанға ауысты. 15 миллион. Ай, бәрекелді. Дәуренбек Сандыбаев ағамыздың атыменен шырайлы Шымкент қаласының құрметті азаматы айтулы. Ай, бәрекелді. Жасат. Тілі палуанның тақымында ғайын. Жібер музыканы. Володя, брат, родной. Өмір өтсе де, жолдар кетсе де, өсіді сүйе, қатты кетсе де. Өмір өтсе де, жолдар кетсе де, өзіңді сүйе, қатты кетсе де. Шап! Жүректі азаматтар ағайын, палуан Бекмұрат палуан, бекті, әрі текті, Әбдіқбай атаның кенже ұлы Бекмұрат палуан ау деп отырмыз ағайын. Балада шағыш төменгі мәреге, тамаша тұлпарлардың егесі айтулы атбегі, шырайлы Шымкент қаласынан келген Сандыбаев Дәурен ағамыздың
Барыс есімді аты менен жаңа 15 миллион теңгеге алынған аты менен тасты. Мини телефалуан тастады. Жоғарғы мәреге Бегмұрат Палуан. Төменгі мәреге тамаша тұлпарлардың егесі. Айтолы Атбегі тамаша тұлпарлардың егесі. Сандыбаев Дәурен ағамыздың 15 миллион теңгеге алынған Барыс есімді аты менен мини телефалуан тастады. Жоғарғы мәреге ақырын автомашинаға. Тілеу. Кіші жүз. Бадамдан кеген Телеу Омар Ақсақалдың аты менен Маңқытай Әбдіқой атаның кенже ұлы бекті әрі текті Бегмұрат Палуан тастады ғайын. Палуан бәрекелді, бәрекелді. Ақырын жоғарғы мәреге бадамнан келген Телеу кіші жүз Омар Ақсақалдың аты менен Телеу кіші жүз Омар Ақсақалдың аты менен ақырын бекті әрі текті Маңқытай Әбдіқой атаның ұлы Бегмұрат Палуан жоғарғы мәреге ақырын тастаса төменгі мәреге Дәуренбек Сандыбаев көкеміздің 15 миллион теңгеге жаңа Барыс есімді аты менен мини тілі палуан тастады ағайын. Бәрекелді. Той тойға баса берсін. Алла келіннің етегіне қошқардай қошқардай.